Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. N baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla. Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu, muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Ousainou Bai Sankareh. Bai Sankareh le be diyaamoo kaŋ, a ye yitandiroo ke. Adama Barrow fintoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, aniŋ kacaa muŋ ye a loŋ ko a niŋ URR moolu ye wo le ke. A be yitandiroo ke kaŋ URR moolu la, ate Bai Sankareh ko Adama Barrow ka tuluŋ i la le. Aduŋ fanaŋ a maŋ naa puru ka i deemaa, i maŋ i lamoyi a la kuwo la, wo le ye a tinna i ka buloo kosi a ye. Ate Bai Sankareh ɲiŋ be saataroo ke kaŋ. Ousainou Bai Sankareh a ye yitandiroo ke URR moolu la ko Barrow maŋ lafi i la, baawo a la siyo niŋ saayiŋ teema, moo kiliŋ te URR muŋ ye a loŋ ko i si a fo ko a ye a ke minisita ti walla muŋ jokoo. A kontineeta a be saataroo ke kaŋ Adama Barrow, kumoolu munnu ye a loŋ ko a ka i fo, aduŋ a maŋ ke kuma tilindiŋ ti. Ali be wo bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono le, ate Bai Sankareh ye a saata. N be naa ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono. Niŋ n bota wo to n si fanundiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko ŋa wolu moyi Bai Sankareh bulu. Tenturoo niŋ jayiroo baalu ye atelu mulu ka a lamoyi. Ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, thank you for watching Kibaaroo Network. Assalamu alaikum, Soninkara Bantaba. Assalamu alaikum, Bai Sankareh Fans Club. Ali baadimmaa le mu Ousainou Bai Sankareh. Alhamdulillah. Bii n naata le, a keta faamoo ti, bari a maŋ ke ɲinoo ti. I ye a loŋ moo te i la life bee ke la diyaamu bambaloo ti. Yoo, niŋ diyaamoo siyaata, i ka doolu le taa ka i tomboŋ tomboŋ diyaamoolu kono, i ye naa i ye wolu ke update ti. Bari ka a fo ko kuma wo kuma naata doroŋ, i ye a fo ko i be wo jaabi la, kuma wo kuma naata ko i be wo jaabi la doroŋ, i be naa kuu doolu fenke la, i be ke la kalantaŋo le ti. Because Gambia la political side, niŋ i maŋ i hakkiloo tu faŋo, ɲaamateeyaa faŋo be siyaa la baake le. Yoo. Yoo, alhamdulillah, n naata le ka diyaamu President Barrow la diyaamoolu kaŋ. A ye diyaamoolu minnu bee fo, alhamdulillah, wo mu kuu kende baalu le ti. Yoo, meŋ keta a ko a lafita ka faliŋ, yoo, ka luwaa naati bankoo ɲiŋ kaŋ, sariyaŋo ye taama ɲiŋ bankoo kaŋ. Alhamdulillah, wolu bee mu kuu kende baa le ti. Yoo, kumoolu siyaata, doolu ye a je jeeriɲaa doo la, doolu ye a ke komi kuu le ti, kuma maŋ fo, kuma, bon, a bee be diyaamu la doroŋ, wala, wala, wala. Yoo, bari nte la diyaamoo te jamfa la wo la baake. Yoo, bari a la mitini doo loŋ meŋ ŋa a loŋ ko a ye wo fo, fo a ye former president daa dundi jee, fo a ye former president taa too fo jee, meŋ keta Yaya AJJ Jammeh ti, komi URR-nkoolu taata ka taa kontoŋ, a ye kumakaŋolu mennu fo jee. Yoo, n naata le doroŋ puru ka wolu seneyandi a ye domandiŋ, a faŋo ye wolu fenke, yoo, i ko soosooroo be konodimoolu to, bari a maŋ tara ɲaadimoo to, kaatu niŋ n ko n kono be n dimi la, a si ke noo i te laa a la, bari niŋ n ko n ɲaa be n dimi la, yoo, i be a je la somandaa niŋ i wulita ɲaa ɲiŋ ka wuli le. Yoo, ali ye President Barrow la diyaamoolu bee lamoyi, n bee ŋa si feŋ feŋ mu URR diŋolu ti, ŋa diyaamoo ɲiŋ taa, ŋa a analyse, ŋa a lamoyi niŋ hakkiloo la, n kana a lamoyi niŋ jusoo la, n kana a lamoyi niŋ 2000 dalasi la, n kana a lamoyi niŋ interest la. Ŋa a lamoyi ka a fo ko ntelu le mu URR diŋo ti, President Barrow mu n daa le ti, ŋa a lamoyi niŋ wo siifaa la. Lamoyi, ali a lamoyi. Woto ali, a ye meŋ dii a la, ali a muta. O wi ko a naata o ñallande juillet 12. Yaya Jammeh hani saayiŋ a be Equatorial Guinea. O wi Yaya Jammeh haa jooni omo Equatorial Guinée. Hani bii a la kartel bi jaŋ. O wi haa hannde kartel makko ɗi Fooñi. Hani bii Fooñi b'a ko. Haa janngo Fooñi ɓe ɓaawo muɗum. Député luuloo bee Fooñi. O wi députéji joyi ɗi fof ko Fooñi. A la député luuloo bee. Ɓen fof ko député Yaya Jammeh. Anduŋ a be ko Equatorial Guinea. Te haa jooni on ko Equatorial Guinée woni. A ka wo nafaa muŋ ne la feŋ? Ko ɗum ko nafa Fooñi naɗo wa? I baadiŋolu hani saayiŋ i be bulariŋ a nooma, hani saayiŋ i be a support kaŋ. O wi ko musidɓe maɓɓe haa jooni ɓe nganndi ɗum ko musidɓe haa jooni ko toon. Bari ko siiɲooyaa duŋ jutumeyaa loŋ. Yoo, alhamdulillah, Mister President. I la ɲiŋ diyaamoo, a kummaayaata baake le. Bari kumakaŋo ɲiŋ ŋa a miira niŋ ite fanaŋ siita i la taabuloo kaŋ, i ɲanta ka a miira le. Yaya Jammeh ye a kata Fooɲinkoolu ye le. Yaya Jammeh ye kata kuwo meŋ ke Fooɲinkoolu ye, Mister President, niŋ wo ke URR ti, n te ke la wo ɲaama. Ntelu le lafita ite la, bari ite maŋ lafi URR-nkoolu la, Mister President, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N kana ɲoo nene. Kaatu n kana fali boodi moolu la ka a fo ko ataayaa le mu, ate nte fo ka bo kambi. Mennu be jee i be buloo kosi kaŋ, itelu maŋ a loŋ, i kumakaŋo ɲiŋ, i ye kumakaŋo meŋ fo, i la kumakaŋo ɲiŋ faŋo, itelu maŋ wo kotoo faŋo loŋ. I be buloo kosi kaŋ doroŋ, bari i be buloo kosi kaŋ masiibo baa le. Kabiriŋ ite siita, kabiriŋ coalition government, ite ye URR-nka jumaa le ke minister ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Fo i ye URR-nka jumaa le ŋaaɲandi ɲiŋ bankoo kaŋ? Fo i ye URR ke minto le, niŋ a tambita ɲiŋ birijoo la, Basse la ɲiŋ birijoo, aniŋ ɲiŋ siloo meŋ ŋa a loŋ ko kabiriŋ ite siita president yaa le, anduŋ ite le mu president ti, president faŋo wuluuta saatee meŋ kono, ite maŋ any project naati jee, niŋ a maŋ tara 85 million US dollar dammaŋ na project, i ye wo dammaŋ naati URR kono, niŋ a tambita wo la, URR mu saatee jelu le ti? Niŋ i taata Jimara Ward, Jimara Ward saate 86 le be jee Jimara Ward. Julangeli Ward, 69 village. Jari Julangeli Ward ɲiŋ kono, wo 69 village ɲiŋ kono, i ye muŋ development baa ke jee, development jelu le keta jee, niŋ a tambita Mankamang Kunda la? N lafita ka President Barrow ɲininkaa wo la, that's number one. Number two, i ka meŋ fanaŋ fo ka fo ko Yaya Jammeh, Yaya Jammeh siita le, a ye foɲi ke ɲontaŋo, kaatu Yaya Jammeh be 1994, wo tumoo Joolaalu be half education. Bari Yaya Jammeh naata le ka Joolaalu karandi, niŋ i taata prisonal department, i ka foɲinka diŋo le je jee. Niŋ i taata any magistrate meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee mu Joola diŋo le ti. Niŋ i taata prosecution, a bee toolantaŋ mu Joola diŋo le ti, a ye Joolaalu taa le ka i karandi. I taata Gamtel baŋ, i taata Custom baŋ, i taata hani Gambia National Petroleum, Joolaalu le be jee meŋ ŋa a loŋ ko i bee mu foɲi diŋo le ti. A ye i ŋaaɲandi. Anduŋ wolu te ɲina noo la. Wo le la hani Yaya Jammeh, hani a faata, hani a la furee, a be baluu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu bii, Yaya Jammeh taarinkoo la, hani kabi a niŋ ite be ɲooboriŋo la. Yaya Jammeh maŋ tara jaŋ ɲaa wo ɲaa. Bari hani bii, a la karte, ite faŋo ye a fo, nte maŋ a fo de. I faŋo le ye a fo, i ko Yaya Jammeh maŋ tara jaŋ ɲaa, a ye député luulu soto. Surtout niŋ Yaya Jammeh be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ite si kuumee ke noo jaŋ baŋ? Kaatu ite ɲinata URA-dinkoolu foloo, foloo, foloo la. Kabiriŋ ntelu ŋa i siindi jaŋ, ite ɲinata ntelu URA-dinkoolu foloo, foloo la. Because i maŋ ntelu muta feŋ ti, ntelu URA-dinka diŋolu. I ye jumaa le employ? Minister jelu le be jee, n lafita i ye wo le fo. Jumaa le si a fo noo ka a fo ko ɲiŋ minister nangamu a bota URA la le? Hani West Coast Region meŋ ŋa a loŋ ko i maŋ lafi i la. I ye minister jelu le, i ye place jelu le bondi West Coast Region? Bari hani bii i foota wo to de. I boyita KMC, i boyita West Coast, i boyita Banjul. Bari i ye minister jelu le bondi wolu bee kono? Anduŋ ntelu ne te wuluta, a ko i ye kumoo bee faŋ. Ite faŋo ye i faŋ respond. Nte, i ye a loŋ people se moo ka a fo ko haa, Bai Sankare. Bai Sankare ka President Barrow against, nte nene maŋ President Barrow against. Wallahi, billahi, tallahi. Problem meŋ be nte niŋ President Barrow teema, aniŋ mennu ye seeloo tee, a ɲanta ka wolu le employ. Nte niŋ a la problem be mu wo le ti. Either a keta dictator ti baŋ, either a keta kiribi karaba ti, aniŋ mennu ye seeloo tee, aniŋ i niŋ mennu ye jalajio miŋ, niŋ kayiroo naata, ali ɲanta ka taama kutu ke dala. Yaya Jammeh la dinkuriyaa bee, Yaya Jammeh la ɲiŋ moo faa bee, Yaya Jammeh la ɲiŋ moo dadaa bee, Yaya Jammeh, niŋ i ka Yaya Jammeh support, walla hani Yaya Jammeh la siiseo, niŋ i ka a support, a be a tara la ko ɲoo kesoo te dasa la i la dulaa to. Ɲoo kesoo te dasa la i la dulaa to. Hani wuloo, niŋ i ka Yaya Jammeh support, wuloo meŋ mu wuloo ti, niŋ i ka Yaya Jammeh support, ninso ninso faata, i la kudee be taa la le. Bari ite President Barrow, niŋ i ko i be moolu maakoyi la, i ka a fo ko haa, ka kara ɲiŋ dulaa mu moo kuntaŋ. Ntelu Sarakuloolu meŋ ŋa a loŋ ko, ntelu la Sarakuloolu meŋ ŋa a loŋ ko, the Sarakule community meŋ be Gambia kono jaŋ, i ye muŋ ne ke? Kodi kuwo naata, ntelu le ka i sponsor. Kodoo ka funti. Hani i la ɲiŋ break news dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be wuuri wuuri kaŋ, Sarakuloolu le ka i sponsor. I know these people. Mennu be wuuri kaŋ, i ka poliroolu nataali, i ka kuma kuntaŋolu fo moolu ye. I bee, i la ɲiŋ baanendirilaalu bee, i la ɲiŋ dindiŋ baanendirilaalu bee, Sarakuloolu le ka i sponsor. Wo Sarakuloolu meŋ ka i sponsor, ite Sarakulu jumaa le, Sarakulu diŋ jumaa le ŋaaɲandi ka a fo ko Sarakulu diŋo le mu ɲiŋ ti, i ye a ŋaaɲandi le, ka a fo ko a be minister position, ka a fo ko moolu si a fo ko askey, niŋ a tambita Musa Drammeh la? Jumaa? Nte maŋ a je. I ye taa the Minister for the Foreign Affairs. Kaatu at least ntelu maŋ a fo i ye ŋaaɲandi Gambia kono. Bari i si ŋaaɲandi noo Gambia, bantala bankoolu kaŋ ne. Ɲiŋ tankara be jaŋ, a be naafikiyaa meŋ be ka tankara le Sarakuloolu heedi ka tambi moo bee ti. Ɲiŋ tankara le maŋ lafi Sarakuloolu bee la tu ka tambi duniyaa. A ka Sarakuloolu taa le ka i use. Kaatu feŋ te, because ate kamfaŋ meŋ be a kono, Dadi Kama, because a faŋo mu fenkoo le, watchman kotoo niŋ, a be nuŋ Dadi Kama yaa la, a bota woto, a be watchman yaa la school to jee. Maliyeŋolu meŋ ŋa a loŋ ko kunuŋ ko faŋo tankara ɲiŋ la history faŋo maŋ meŋ. Tankara be i la mansakundaa tiɲaa kaŋ, i be siiriŋ i be a juubee kaŋ. Bari no, nte tambi la wo la kumakaŋ. I ye kumakaŋo meŋ fo, n lafita ka wo doroŋ ne jaabi, Mister President. I ye naa i la NPP faŋo, i la NPP diŋolu faŋo, i ye jumaa le faŋo fenke? Niŋ campagne waata, i ye kuma diimaalu fo, niŋ i taata State House, i ye suboo domo, i ye suboo dii i la, i ye naa a fo ko haa, i ye naa i la mind bee taa, i ye a poison, aniŋ ɲiŋ moori kuntaŋolu meŋ be i bala. Meŋ ka wuli ye a fo, ka a fo ko ate Ousainou Darboe la tafiyaa taa ka a ye a naati tee. Ite faŋo ye a loŋ ne ko, ite President Barrow faŋo ɲanta a loŋ na le ko, ɲiŋ, i ɲanta wo luŋo le mu ɲanta ka a maarii bayi. Meŋ ka a be ntolu le finja la. Ate si nte finja noo le. Wo moori malibaliyo meŋ be jee. A ye muŋ daliili soto niŋ a maŋ tara kaafiroo le mu, a buka sali, a buka suŋ? Wo be ite nafaa la muŋ ne la? As a president, mooroo ka tara pucu, pucu, pucu le ma, komi fenkoo, komi motoo la a na expire. Wo mooroo ka a fo ko a be ntelu le finja la. Wo mooroo meŋ be naafikiyaa la kaŋ ka Sarakuloolu, ka a fo ko niŋ i be Sarakuloolu taa la, i be feŋ kaŋ, billahi niŋ Sarakuloolu balanta i la jaŋ, i si teke 2026 i ye a juubee. I ye a loŋ nte dukudu ko nte daa te wo to. Nte naafikiyaa n daa te ti. Ite niŋ Yaya Jammeh, ite niŋ Yaya Jammeh compare. Yaya Jammeh la political career niŋ ite la political career, a mu ko komi saŋo niŋ bankoo. Kaatu Yaya Jammeh buka decision taa, Yaya Jammeh ate ka meŋ, a ka action le taa. Bari ite buka action taa. Ite ka kumoo le taa, bari i buka action taa. Moo meŋ ŋa a loŋ ko dindiŋolu meŋ ŋa a loŋ ko, ɲiŋ meŋ ŋa a loŋ ko, ɲiŋ mooroo meŋ ŋa a loŋ ko hani fuck off a maŋ a loŋ, wo le ka ite advice. Ite ka wo la diyaamoo le moyi. Nte nene maŋ i koŋ. Nte nene te i koŋ na. Because nte ŋa n na life lesson kaŋ ŋa a dii i la. Kaatu nte ŋa meŋ ke ite ye, ite te wo ke noo la nte ye. Because kaatu moo to, i maŋ taa siiri mansa siiraŋo la. Ntelu le loota. Ŋa i support 100%. And niŋ mennu ye i support yo ke, wo tumoo wolu be lio domo kaŋ. Ntelu be jala jiyo feke kaŋ. Ntelu naata ŋa taa ŋa i sindi. Ite naa a fo ko haa, saayiŋ alitelu le ɲanta ka muruŋ koteŋ ka jala jiyo miŋ, ɲinnu ye continue i la liyo la. Mr. President, wo mu miira taa le ti. Moo nene maŋ i hate, bari ite faŋo ɲanta a loŋ na ko, i la darajaa, i la dawula be jii kaŋ ne, wallahi, billahi, tallahi. Doolu ka taa keso ɲiniŋo la. Bari ite ye a loŋ ne ko, na ka bo 2016, 2017, 2018, 2020, kabiriŋ winter 2021, ka taa bula 2022, Mr. President, i la president, waati wo waati niŋ keme wo keme mu 50 ne. 50 ne, m maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ baŋ. Mennu ka buloo kosi i la, i ka a fo ko, "Yes, Excellency, kana hori, ŋa jaŋ control, ŋa jaŋ control." I maŋ ke tooɲaa folaa ti, i be i la jifa daalu le, i be kuma kalantaŋo le fo la. Nte nene te i koŋ na, nte niŋ i la problème meŋ ti, i ye n na NTP ka diŋolu taa, i ye i employ, i ye n na URA juubee. Kaatu ntelu fanaŋ ɲanta ka proud le ka a fo ko Mansa bota n na saatee le kono. URA be kono cew kuuraŋo be miŋ to le. Anduŋ ite mu URA diŋo le ti. Niŋ i taata Julangeli Ward, 69 village, kuuraŋo be saatee jumaa le to? Niŋ a tambita Manka Mankunda niŋ Julangeli. Julangeli niŋ Manka Mankunda teema, wo siloo be ɲaadii le? From Julangeli ka taa Manka Mankunda, wo siloo be ɲaadii le? At least, wo maŋ tambi, wo la project o maŋ tambi hani $10 million. $10 million a maŋ tambi a la, wo la project o. Niŋ i taata Manka Mankunda, niŋ i taata Lifo la, wo keebaalu mennu ye a loŋ ko doolu be jee, sanji jelu jelu jelu, samaa ka naa le fo a ka boyi, wolu buka hani chicken faŋo le domo noo. Niŋ wolu taata jee, i ka ceeboo busaa, i ka nuŋ susuboo busaa, niŋ i naata doroŋ, i ka ton, i buka a loŋ i ka kumakaŋo meŋ fo, ite be diyaamu la, ite be buloo kosi la. Kumoo ka a lamoyi la, aniŋ moolu ka sii ka i la kumakaŋo taa ka a analyse. Ali ye n na president taa, ali ye a advice. A ɲanta meŋ fo la URA diŋolu le, wo maŋ ke ɲiŋ kuma ti. Ite le ye ntelu jamfa, ntelu le lafita ite la, bari ite maŋ lafi ntelu la, Mr. President. Ntelu ŋa kuu jamaa le ke jee. I ye taa Baniko, Baniko Banta, Baniko Cekoro, ka taa Baniko in a Sabi ward. Polling station joo be jee, zero votes. UDP ye wo le soto jee, zero vote. Mama Kandeh, the other one, zero vote, i ye wo le soto. Bari kabiriŋ wo feŋ keta, hani kuuraŋo faŋo ntelu maŋ wo soto noo. Niŋ Yaya Jammeh le mu bii, Yaya Jammeh be wo saatee, a be wo kuuraŋ koloo bee to le. Nte ŋa a je saŋ doo la Baja Kunda faŋo, a ye Yaya Jammeh win baa le soto jee. Kabiriŋ a ye winoo soto jee, from Basse, ka taa bo Basse, ka taa fo direct Baja Kunda, a ye kuuraŋo le samba jee. A maŋ a dundi hani saatee kiliŋ kono. Because ka i la ɲiiɲaa joo. Hadamadiŋo, hadamadiŋo, n ka ɲiiɲaa le joo ɲoo ye. Ɲiŋ mu politikoo le ti, ɲiŋ maŋ ke la kumoo, diina kumoo le ti, hani Ala faŋo meŋ ŋa a loŋ ko a ye moolu dadaa. A ko ali ye sali, ali ye sowu, ali ye jakkoo bondi, niŋ ali faata ŋa ali samba arijanna Firdaws. Niŋ i ye a je n ka suŋ ka jakkoo ke, n ka taa Makka, n ka taa feŋ, a maŋ ke firiŋ te wo. Fo i ye a moyi i ka a ke Ala le, i buka a ke Ala le, i ka a ke faŋo le, i la bataa meŋ i ka a ke kaŋ. Komi niŋ i faata, Ala be wo siifaa le joo la i ye heaven to. Wo le mu, niŋ i faata i ka taa arijanna le. Wo le mu, anduŋ Ala, niŋ Ala lafita a si a fo ko ali be a ke la by force le ti. Anduŋ niŋ Ala lafita Ala si a fo ko, hani m maŋ a ke, m be a ke la ali ye le. Because ate le ye kabiriŋ luŋ meŋ to Ala ye ite dadaa. Ate le ka fanoo ke. Ate le ka tiloo funtindi. Gaspar buka joo tiloo la fintoo to. A ka tiloo funtindi n kaŋ faŋ nafaa la niŋ suwo kuuta, a ye neema feŋolu fenke suutoo faŋ kono, hani kabi doolu be nto. Ntelu si Ala joo noo. Bari niŋ i ye a je a ka a fo ko ali ye sali, niŋ ali salita, m be ali joo la ɲiŋ nankamoolu la. You understand? So, ɲiŋ mu kumoo le ti, kumoo ɲanta ka lamoyi le, kumoo buka domo, ka lamoyi le, anduŋ kumoo ɲanta ka analyse le. Ntelu maŋ i jamfa. Moolu ka korosiroo le ke. Niŋ i ye a je i la dawuloo jiita, i ka a fo ko development, development, ite la development, ite development meŋ faŋo ke kabiriŋ 7 years ɲiŋ kono. Nte maŋ kuu je koteŋ. Look at the Yankuba Dabo, the chairman of West Coast Region. Yankuba naata, i maŋ a je a ye muŋ ne ke? Aniŋ mennu ye bataa ke, a ye wolu le employ, i maŋ a je i be information dii la a la. They give more information. Because wolu mu loyalty, i lafita meŋ na, i be wo le noo la. I maŋ lafi meŋ na, i te wo loŋ na. Hani Yaya Jammeh la Yaya Jammeh yaa, niŋ i cross kapeta, i taata party doo to, a buka jusoo dii i la de. A ka feeroo ke ka siŋo dii i la. Kabiriŋ Wajo Yala bota naŋ UDP, a taata APRC, a jointa APRC. A ye muŋ ne ke? A maŋ ke governor ti? Fo a ye a samba speaker le ti, fo a ye a samba minister le ti? A maŋ hani minister position, a ye a samba governor yaa la. Because governor yaa wo le mu ɲiŋ ti ka dookuwo ke. Governor yaa mu dookuwo le ti. Niŋ a maŋ tara, meŋ bota UDP ka naa, niŋ a maŋ tara position kendoo, meŋ kara feŋ ko Doctor Sidat Jobe. A taata Doctor Sidat Jobe, a ye a ke Minister of Foreign Affairs. Kabiriŋ Yaya Jammeh ye a ke Minister of Foreign Affairs, Ousainou Darboe ye a fo a ye le. Ousainou Darboe ko a ye ko, i niŋ ɲiŋ te dookuwo ke noo la. Wallahi, billahi, tallahi. A maŋ ke wo ti, I'm here, Ousainou Darboe la saloŋo kono. Doctor Sidat Jobe, a maŋ faa le, a be baluuriŋ. Ali a ɲininkaa, niŋ a tara Ousainou Darboe maŋ wo fo a ye. Ousainou Darboe ko a ye ko bari n doomaa, i ye ɲiŋ palaasoo meŋ dii i la teŋ, i hakkiloo tu de. Ɲiŋ mu ka APRC waafu le. Anduŋ niŋ i maŋ APRC waafu, itelu be waafu la le. Anduŋ wo le keta. Because kabiriŋ a appoint as the Minister of Foreign Affairs, i lafita a ye corruption siifaa meŋ ke jee, a ye wo kuu siifaa meŋ ke, a maŋ soŋ wo la, wo le ye a tinna just like, a ye a keep out, a ye a samba feŋko to. Bari a ye a loŋ ko niŋ nte maŋ i bula, itelu be n bula la le. Waatoo le mu, a wulita wo le ɲaama, a taata cross, a taata cross to baara, a taata jana, ka taa Dakar, from Dakar to, a taata taama, a taata France. Ɲiŋ Doctor Sidat Jobe. Tangara be jee. Tangara maŋ tara feŋ feŋ na naafikiyaa koolaa. I ye naa i la ambassadeur bee kono, cew, i la ambassadeur jumaa le projet ko naati jaŋ, kabiriŋ i ye ɲiŋ ambassadeur meŋ bee employ, ambassadeur jumaa le projet ko naati jaŋ? Hani kondomoo le mu kondomoo ti, i buka a naati ɲiŋ bankoo ye. Hani sondoloo faŋo, i buka a naati ɲiŋ bankoo ye. Ka tara siiriŋ diplomatic fenkoo to, i be siiriŋ doroŋ, ite be suboo domo kaŋ, aniŋ feŋolu be kuma kalantaŋo niŋ forum lamoyi, wo le be ke. Case jumaa le futata? Niŋ i ye taa Tunis, Gambia diŋolu be jurumariŋ jee. Hani Mali fele, a ye itelu la moolu taa jee. Ntelu la ambassadeur muŋ nafaa la jaŋ? Niŋ i ye a moyi ambassadeur, a ka protocol ke. Laye Yabo be nuŋ jaŋ waatoo meŋ to, Laye Yabo, Lamine Yabo, a fele a ye a kata Gambia diŋolu ye jaŋ. Lamine Yabo fele, every feŋ ko nte niŋ a ka diyaamu jaŋ. Anduŋ nte, a be dookuwo la APRC le, bari nte faŋ, a be dookuwo la APRC le, bari a ye a loŋ ko a faamaa mu UDP ko, a faamaa bota kene UDP, dead UDP le mu. Bari nte niŋ a ka diyaamu le. A maŋ faŋ ɲambundi, a maŋ a loŋ ko, a loŋ ko ntelu le ŋa a sindi jaŋ. APRC maŋ a sindi jaŋ, bankoo bee le ye a sindi jaŋ. Republic of the Gambia ambassador. That's not called the Republic of the United Democratic Party. That's not calling the Republic of the National People Party. No. So, i ɲanta wolu le taa la ka i kasabi. Laye Yabo, hani moo faata jaŋ, hani moo faata, moo niŋ a faata, a ye a loŋ ko kaari faata le. Kaŋo be a ye, hani kaŋo be a ye, kaŋo maŋ tara, a ka kiilaa kii le. A ka a fo a ye ko tooɲaa tooɲaa, n maŋ chance soto nuŋ pour ka naa, a ka a la kansuloo le kii. A la kansuloo, a ka wo le kii ka a fo, haa, ŋa a moyi ko baadee be jana, ali ye taa nte presenter jee. Because nte janfata le, n niŋ Barcelona teemoo janfata le. Bari n lafita meŋ na, ali ye naa ka a fo ko n maŋ chance soto nuŋ ka naa. Bari a buloo benta meŋ na, Sadamu ko, hani a be ke la 50 euro, 100 euro, a ka a fo ko, n buloo benta ɲiŋ ne la, a ye duwaawu kendoo ke wo saabante furee la. Wo le mu ambassadeur yaa la nafaa ti. Bari ambassadeur be siiriŋ, ite ka tara, ite ko as a ambassador, ite ɲanta ka Gambia diŋolu le ɲaajiyo fita, ite ka naa sababoo ti ka Gambia diŋolu la ɲaajiyo ka a kuntu, ite ka Gambia diŋolu kumbondi, ite maŋ tara feŋ feŋ na ka tara siiriŋ social media diyaamoo, aniŋ kuma kalantaŋ fo, aniŋ suboo niŋ maanoo niŋ bujubanta niŋ bajankaloo, wo be bankoo samba la ɲaato le baŋ, fo a be ka bankoo murundi kooma? Ali n kana ɲoo nakari. Ali ŋa tooɲaa fo i ye. Ntelu buluŋ kono, ntelu la buluŋ kono, i ye muŋ ne ke jaŋ? I maŋ feŋ ne ke buluŋ kono. Tus. Birijoo ɲiŋ, i ko sadaqa le mu, sadaqatu jariya. Bari saayiŋ ntelu ka a joo le. N ka birijoo joo le, wo maŋ ntelu bali feŋ, wo maŋ a tinna n te karte fayi le. Bari nte nene ye wo ɲiŋ fo jee, n ka hani duniyaa bee balaŋ nte la, ntelu URD-nkoolu, ntelu te balaŋ na, itelu ka balaŋ ntolu la, bari ntelu te balaŋ na ite la. I ye sarakuloolu taa le, i ye i bitiri jaŋ. Sarakuloolu, sarakulu jiŋ jumaa le be employ jaŋ? Sarakuloolu karanta, niŋ i taata Qatar, sarakulu diŋolu be jee, a karanta le, a ye ambassadeur yaa noo le. I ye taa Saudiya maafaŋo to, sarakulu diŋolu be a ye ambassadeur yaa noo le. Kuu jamaa jamaa le be jee, meŋ ŋa a loŋ ko Yaya Jammeh wo le ke. Yaya Jammeh wo le ke. Muŋ na wolu be ɲina noo la Yaya Jammeh, hani Yaya Jammeh furee, wallahi, hani Yaya Jammeh be kaburoo kono, billahi, wallahi, a niŋ i be vote ke la. Président wo président naata duniyaa kono, Yaya Jammeh niŋ wo be vote ke la, because a ye muŋ ne ke, a ye turu kendoo le fii. Komi a la ɲiŋ moo faa niŋ a la ɲiŋ kili be kara baŋ, because muŋ ne keta, i ye a batandi le. Niŋ i ye baa batandi, a ka kindiroo le ke. Niŋ i ye baa batandi, a ka kindiroo le ke. So, ntelu le loota jaŋ, Yaya Jammeh, ŋa a loŋ ne moo fasoŋ meŋ maŋ. Bari Yaya Jammeh lafita a la bankoo la le. Moo te tu la ɲiŋ bankoo kono jaŋ, jaŋ, meŋ ka ke ɲiŋ bankoo kono jaŋ, a te baŋ na. Ite loota jaŋ ne, i ko, haa, niŋ meŋ ŋa Ousainou Bojang muta, i be 1 million dollars dii la a maarii la. I ye Ousainou Bojang muta, wo case faŋo buka taa media faŋo koto, moo buka a la case faŋo keeɲaa loŋ. N ka moolu le moyi ka kuma kuntaŋolu fo. Haa, i ko UDP le be a kooma, Sabata Njai le be a kooma, a bota teŋ, UDP be wo kooma, UDP maŋ tara, moo faalaa, moo te tara wo kooma. A ye moo faa de, i ɲanta ka a tilindi le. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko i maŋ feŋ ke. As a president, wo ne ite faŋo ka, media ɲanta dookuwo meŋ ke la, saayiŋ ite faŋo ka media la dookuwo le ke. I la political advisor ɲanta meŋ ke la, ite faŋo be wo dookuwo le ke kaŋ saayiŋ. Because a sotota muŋ ne la, because i maŋ i la moolu le fata. Bari n si kuma kiliŋ fo i ye, i la wo moori taaliboo meŋ be pecci paccala i nooma, a ka a fo ko a be nte le finjaŋ, a te nte finjaŋ noo la. Alo, a taata Mali, a ye daliiloo meŋ soto, Kobi Kobi wo, Jafara wo, Kondoroŋ, Tofobila, Suudibi wo, a ye feŋ feŋ soto, a kana sila, a bee be nte bulu jaŋ. Alo, i la wo mooroo meŋ ŋa a loŋ ko a be kuma kalantaŋolu fo la i ye, ka a fo ko haa, ate Ousainou Darboe la tafiyaa taa le, wo be a bulu jaŋ ne. I be i faŋ jelindi kaŋ. Ate le ka i niŋ Sarakuloolu fayi ɲoo kaŋ. Billahi wallahi, wo nene maŋ lafi ite la. Wo nene loota jaŋ ne, a ye i neni, nendiroo meŋ diyaata i ye jaŋ. Wo to i be coalition taamoo. A ko i maŋ balafaa soto moo ye. Moo si luwaasi laa ke président ti. Ntelu le ŋa n siŋo biti a kaŋ, ntelu ne loo ye semboo kele baa kataŋo ke jaŋ. Ite faŋo ka kumoo fo le, i ye i faŋ correct. Moo nene maŋ i koŋ. Moo jelu le be siiriŋ biroo kono, i niŋ i la certificate kendoo le, i ye dookuwo soto mintoo? Fo i ye bula muŋ ne la, baanindiroo danmaŋ, respond, respond. Niŋ Capata Njai je, wo ye respond jee. Feŋ Njai je, wo ye respond. Ite la life bee ka ke wo ti. Ite ko ite te tooɲaa fo la. Ite ko i be a ke la breaking news danmaŋ ne ti. I baamaa ye i wuluu, a ye i la school fees joo from grade 1 to grade 12. Ite ɲanta ka i baamaa maakoyi. Ite ɲanta ka i la alifaa maakoyi. Ite ɲanta ka i la dimbaalu daaɲindi. Ite ɲanta loo la le ko i ye i la future dadaa. Bari fondinke mere mere mere, i maŋ i samba karaŋo to, ite maŋ tara siŋ feŋ feŋ ne, maŋ tara wuuroo niŋ kuma kalantaŋ fo niŋ ka taa keebaalu jaabi la. Mennu ye a loŋ ko i niŋ i maamaɲolu be jee. Wala nte dindiŋ doolu be jee, nte buka wolu jaabi. Because i niŋ mennu baamaɲolu ye tantaŋ kosi gelegele santo, niŋ wolu ko i be naa ka a fo ko i be ite respond, nte si wolu jaabi. I ka moolu jaabi moo ko kala. Ite faŋ ŋa a loŋ ne ko, mennu be i support kaŋ right now, wolu te kutu tee noo la jee. Billahi wallahi tallahi. A maŋ possible. Mennu be i bala, wolu te kutu tee noo la jee. Ŋa sii ŋa a juubee. Niŋ a tara i ka kutu tee, muŋ na i be fo la West Coast? Yankuba Bila be West Coast dadaa kaŋ ne, is reality. Ate sa kara ɲanta, ite ɲanta ka moo kii Yankuba Dabo kaŋ ne. Ŋa recondition ke feŋko ke, i niŋ Yankuba ye kafu, ka dookuwo ke ŋa West Coast taa ka ŋaaɲandi. Aniŋ Yankuba Dabo. Yes, i kafuta a ma baŋ, i be a loŋ na ko West Coast be dadaa la le. I maŋ kafu a la baŋ, West Coast a be dadaa la le. Haa. Bon, corruption, corruption, corruption. Yankuba be corruption le kele kaŋ. I taa, i ka taa niŋ feŋ keta doroŋ, non, non, sama. A si ŋa juubee. Haa. Ite kana sii jaŋ ka a fo ko URD, URD, ite URD kawandi noo. URD nkoolu le lafita, ite maŋ lafi URD nkoolu la. I ye URD ka jumaa le employ? Hani ntelu la ɲiŋ URD dindiŋolu be, i ye jumaa le faŋo samba karamoo to? Fo niŋ i ye i bula baanindiri, i ye ɲiŋ baanindiri daalu bee je, niŋ i ye a kisikisi bolonkononkoo la. Ɲiŋ baanindiri daa bee, 100 wo 100 mu 25%, a be bolonkononkoo la. Ɲiŋ baanindiri daa bee, ɲiŋ social media la baanindiri daa bee, aniŋ kuma kalantaŋ fo bee, aniŋ i la ɲiŋ breaking news kalantaŋo bee, bolonkono dindiŋolu. Bolonkono, ala karakala. Real Kombo diŋo, Banjul diŋo baka fo ka tara social media kono. Fo i la musoolu de, wolu ka tara social media kono ka ɲoo neni. Bari wo fanaŋ jamaa jamaa i ka kele ke kuwo le la. My friend, i ɲoo Mandinko, i ɲoo Mandinko, ɲiŋ Mandinka fula ka sii ka ɲoo respond, ka baanindiri baa tindi, ka feŋolu bee tindi. Nte, ala i ka a fo ko nte ka baanindiro, nte ka baanindiro, n ka baanindiro ke kuu kiliŋ ne niŋ i ye m maa. Bari nte ŋa wo koyindi i ma le, Mister President, n ka a ko nte te i support la kuu kaŋ koteŋ de. N be i support la kuu kiliŋ ne kamma fo niŋ i change ta. Haa. I niŋ, because foloo foloo, 2016, n ye i support jaŋ ne, 100%, ŋa n na life sika ŋa a dii i la. I tambita. Kabiriŋ i tambita, n bee le tambita wo to, i ye Ousainou Darboe ɲolu taa, i ye doolu ke, bon, according to, i ye UDP ke feŋo ti, because i ye wo le fo, i ko i ye kuu le ke a ye, moo nene maŋ a ke a ye, wo mu tooɲaa le ti. A faŋo ye a la kayiroo buŋ. But according to i ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye a je m maŋ taa dookuwo la, because this is coalition government. Coalition government tambita saayiŋ i ye ruling party ke, saayiŋ ruling party mu ite le ti. The National People Party, a la secretary general mu ite le ti. And ite le be employ, saayiŋ National People Party moo jelu le employta jee? Ali wo ɲininkaa. I maŋ a je i ye party diŋolu faŋo taa daameŋ to, i faŋo la party diŋolu i ye i taa dookuwo la daameŋ to. I maŋ a je Mankaŋo buka wuli wo dulaa to. I niŋ Mankaŋo moyi Gamtel. Fo i niŋ Mankaŋo moyi kabiriŋ i ye feŋko jiŋ bondi jee, Tangara, feŋko bondi jee, Balami Jobe bondi jee. I niŋ Mankaŋo moyi the Minister of Work? No. Kabiriŋ wo tumoo ntolu ko Balami Jobe maŋ ke moo kaati noo ti. I bota i taata Abba Sanyang bondi governor la ko sama Minister of Land. Abba Sanyang ye kuu ke noo? Moo meŋ ŋa a loŋ ko a ka i bonko faa warandoo, you understand? Luŋ doo moolu ye a fo nte ye ko haa, wuloo le be a la suwo kono. N ko haa, a ye hadamadiŋ wuloolu soto, a ye wulu foobee fanaŋ soto. Only ko paaraalu le be a bulu. Ite kana sii ka a fo i be feŋ fo la URD. I maŋ a je i start ko tek. Teelindi kumoo, président wo ɲanta teelindi kumoo ke la. Président wo ɲanta meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Bari teelindi diyaamoo niŋ i maŋ a bula doroŋ, a ka i la darajaa le jindi. A ka i la darajaa le jindi. First time i niŋ Mama Kandeh keta teŋ, i niŋ Mama Kandeh keta, kabiriŋ Mama Kandeh ye busu, i maŋ a je i maŋ dee. Kabiriŋ i niŋ Mama Kandeh kalasta ɲoo la, i maŋ a je i deeta. I maŋ a je i buka Mama Kandeh too fo saayiŋ. Ite ntolu bataa siifaa meŋ ke ntolu, ŋa ɲiŋ wuloo kono, ŋa laa wuloo kono, ka taa ɲiŋ. Yoo, baadiŋolu, m bee ye a moyi Bai Sankare ye muŋ fo a la diyaamoo kono. A la diyaamoo ɲiŋ seneyaata, a ye moolu hakkiloolu yele Adama Barrow la kuwo la. Moolu bee ɲanta a loŋ na le definitely what is happening in this country. Moolu be diyaamu kaŋ, moolu ye a loŋ ko they were die hard President Barrow. Bii i be diyaamu kaŋ because they felt betrayed. They felt betrayed by Barrow and his allies. Barrow la moolu, moolu ye a loŋ ko a niŋ i be dookuwo la. Bii kunuŋ moolu ye a loŋ ko i maŋ feŋ ke a ye. Bii wolu le mu a ɲiŋo ti. Bii a pareeta a niŋ wolu le ye kuu duŋ ɲoo kono pour ka a je ko a ye Gambia diŋolu mantoora. Bari bituŋ, m bee le ye a moyi Bai Sankare ye muŋ fo, and then a ye statement o muŋ fintindi is very, very clear. Tentunoo niŋ jayiroo baalu, ali telu moolu ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh Tanju fo Jiŋ Kibaaroo Network.